Ia, o le tatou fisili na uilunga vi ia le lii, malo le onsai, malo fo il fa, ia le fa toa, ia toa fo i male, ono lo, ies fa le tonu le titi tatou pokalame, ono lo motusia, mai tatou laina te lo teimi, Haleluia, o te lo atu e motu mai lo, i o te lo wa, mo lo mana ia fo, ia o tauntu. O le tatou ia ele kalesia lona fa, o e kalesia e fitu. Fitu e kalesia, o ele kalesia lona fa. O ele kalesia lona fa, na ave ele tusi. Haleluia, lena ave Ioane, ia leo, ia. Malo te mana onsa, malo lava, vi ele li. Susana Fetalainga, ta alofa faltua. Tuatira, leo tali mai tuatira, mai atema. Tali mai tema o tuatira. Haleluia. Ia. Tali mai Susana Fetalainga, faltua. Ia o tuatira. Ta alofa ilo uso, fetu foma yava. Tu foma yava, ia. Ta alofa. Peka ta alofa. Susana Malatali tuatira. Te poranu ta alofa lava. Ia fa'aftai mo le fa'atalofa maiava vi ia leli. Ia fa'aftai talse ia okei alualu ia fa'aftai. Ngalo ta alofa fetu fo maiava malatali tuatira. Vi ia leli. Ia ole wanga i me tatou tali tuatira. Haleluia ua tali tatou fesiri. O leu toe angai mele tam tutuila lea. Ngalo tuatira ia saufo i Anthony o tuatira. Malo le tali. Ua saore tatou tali e kalesia lona fale na. Kalesia lona fale na. Ia a ole ale e kalesia. Ole ale e kalesia lona ono. Ia se fe mai sautala po le ale e kalesia lona ono. Tato wasa ile atu po le kalesia lona ono. Mato le kalesia lona fale pe ia tauta ua ia sapela a. Le sa ile atu ia sapela o le atu al fine. Ia e nate fale angaina le kalesia. Haleluia tele le faita anga mfatasi ma faifi au ma vapena pe vapena melna le sa tupu ia. Ia sapela le amatanga ia vapena me o tupu le kalesia le itu atira. A oila le kalesia lona ono. Ia leli. Jema lewa tali mai jema o Philadelphia. O le kalesia i Philadelphia. Praise God. Jema lewa yel tali o le kalesia i Philadelphia. Hallelujah. Fitu e kalesia na ave el tusia le kalesia lona ono. Lea o tato iaipo e manatua mai le kalesia lona ono. Ngalo kalesia Philadelphia mai se pipiuta ia nala lea e faifi a welta malo sivi ia malfaltua ia faloalo. Ba ia ngalo Philadelphia se pipiuta. Tu fo mai yaba. Hallelujah. Tama mai Taranaki. Philadelphia. Susana Fetalainga le tititi mai Brisbane. Ia leo vai ato o Philadelphia. Philadelphia o fai mai ai le pa ia malefa maoni o le we le kia tavita oka. Ka iau le lei. Anthony Tanubasa. Maletali Philadelphia olo apu pena moana talofa ia leli ia ua mana ia tatou tali sole o le kalesia i Philadelphia ia Paulos e kalesia le pena fa pe mai ele fa pe mai tema kalesia na ile kia tavita o le kalesia sel mana ia o le kalesia lea. Haleluia no la mana ia tatou fa tai le kalesia
Haleluya o yel famaoni a ia malepa ia o yele kia tavita ia so stasi na te talaina ele fai ona toi el na te ele fai ona toi lokaina a loka fo i pe tapuni ele ai se sina te toi na te toi lo fai ona ia tapunia ia le malo fu pa a fila te fai a ngalo ia malo le tia safaira ia mulitalo talofa lava ia leli tato wa tu fenga tuai tato mata ele fenga tuai o ai se tu fine o tamaia apro amo na kori maarana o arana tamaolota ia ona kori o le siuso le uso matua o le uso lona lua apro amo ma apero amo o ai solato tu fine o isto fine ona itamaia ai maino e mamao le ala haleluya o ai sau baba ai i ia le atua o ai sau su e ma sau sa ili o ai se tu fine o tamaitia tamaio apero amo ona kori ya maarana o ai solato tu fine ia lewa tali mai jema o Sara fili se ufale talofa a talofa tu marata Christ and tini le mai maltina talo mai Hawaii baula talofa to ina niki haleluya Sara le aba apero amo mai ya niki o timaru to ina fa aftai tala le mailo talofa filate faia le foto amo malitalia Hawaii ile kalesia lona ono faftai sa o le Itali mareta Christ malo fopa maletali o Sara ngalo tali o Sara haleluya ua tali le tato fesili a o le to fine na o le au uso ia e tal mai Anthony tanu masa Sara faftai ole mataulele na oma mareta Christ and Sara mana ia sole so he bokua wa esial bele el vasenga nga moku mai ia le wifi ali sa uma motu ali ya o te lole o ese supo wa nga mai ia le na le utato ilo sa le o to fine mo ia la wali ia paul me ese sai ese le tinao Sara ese le tinao le au po ia ia le li ese tinao ole au po ia o ai le ngol to luo na kori o ai le ngol to luo na kori le fa na mo ile o ai le ngol to luo na kori e fa fine na le fa na mo ai petueli fa na mo loa ia tamo la pana malteine o Rebecca o ai lale o ai to luo na kori o le siuso Abramo ma arana haleluya la faele la uniwao talofa leu tale mai chema o meleka ia tale mai fo ile to ina maile Southland ia o meleka chema meleka te de titi savai ia sole na la pe ya se chini sili a ia talofa to ile uso ya tiai mais ia lau haleluya tunga te tai lau talbo la faele lau ni vao talofa ia tai leu tale mai malo fo pa a o meleka sa olele fto fo mayaba tai ngalo o harana tale mai ngalo meleka e tali harana to tale mai meleka malo lava Anthony
ia o meleka faftai Maretta Crichton Maretta tini ma Hawaii ia lea o Jerusalem ropati talo falava ia leli o tali tato fisili ia o tinti o steine o meleka o ka esole o ise tamao meleka o ise tamao meleka o iso silafia o el tamao meleka o aile tamao meleka hallelujah hallelujah o arana le uso na kori mai a tema mai arana le uso na kori o na kori o le uso Abrahamo o le uso arana ya le fo mai ya o le la fa pe mai tema o arana o tamana o meleka ya le o fo mai ngalo o harana o arana o meleka o le fine o harana malo Josephine Maria Hans talofa. Ia leli. Praise God. Ia le fabia mai ni kiostui. Ia malo le. Lel kenesa mtapo sumaratasi alono fai upu e lua sumariva tima maole laulala talofa Margaret Tupou vi ia le leo talime Anthony o le afine o arana ia vi ia le talofa tu foi ile tamole vai ngalu ia po tamole punefu malo se mai angel tau alo vi ia le ia po wa tau sami sa usupo ia po lar supo na wa mana ia sole te ia na po tu malto ina sa fal matala to ina matu matanga alwenga mal mato pulinga i samoni a sa okko te leol palolo sole ia malo so ifua hallelujah talil tato ofisili o arana i o le tamana o meleka matauli o arana ia na la fana o meleka male tamaolota na abelo le tamaolota o ma Abrahamo fai mahatari o Abrahamo ia a oltene o meleka ua toe anga ia tu e le uso lona lua o arana ma Abrahamo le tamalo na kori ma fai mana va ia meleka le mawai petueli ia maua mai ai fo ia petueli tamaola pana maletene o meleka la pana maletene o Rebecca no Russell Rebecca ia nga Rebecca vi leli ia na wa mana isel mana yo mele tua ia le tato o mai nei yo tato baba ile wingol na mea ono vinga baba ia steinio le ainga le tua faulaina no vingo le ainga faulaina tusa tala tusa upu e faingo fie foi ona moli le fe awo le tala lele iluama tongi lele talofa luama vi ele talofa le ya alofa tu tawe tu putu ilo ma talofa de utale me marita talo tale beltene me la Hawaii o arana ia le ufata alofa mai ia tali mai foi o arana en mai oti a ola lonta ma o tara ia na arana na oti asto ina o arana i oi ulo i kalta ia ai malanga mai loa ia tara ma Abrahamo malota ia masarai vi ia leli ia vi ia le atua praise God hallelujah
O ole asa usu e ia masau baba e tofia le whanaua I Samaeli. Tofia le whanaua I Samaeli. Le wapea mai ngalo o me leka o le fine o arana na toe no nofo ma anko na kori na whanau petu eli ma le tama o Rebecca na toe no nofo ma grandson a ia vi ia leli. Ia oa e tofia le whanau I Samaeli. Fatala watu ila usunga na matua whaiwa ma le whalewhao le ainga sa le malama I sala I lua ma le ngā luenga whitao whia ngai ma le ainga ia le anga le leo le atua le sunga le whawhia ngai ngā tāpua ia ele ngā tafo I leo whaiwa lofi lima hallelujah o le matua whaiwa ma le whalewhao le ainga sa le malama ma le ekalesia ma losi ma le ngā luenga whatino alofa tele atu tātou polo kalame hallelujah ole ai mai no le nei vaenga ole aso o ye nga luenga ole nei vaenga ole oli tema faoltane mas fili faoltane maletaris fu malelua le watali mai Josephine Maria Hans se fulu malelua tali mai fo I le to ina mai timaru hallelujah Niki Paula se fulu malelua tali mai ngalo e se fulu malelua tima mea ole laula la talofa tali mai malo fo pa asu malua Anthony tanu masa se fulu malelua hallelujah whanaua I Samaeli to se fulu lua hallelujah ia le fu mana ia so batale fisisul pe ia vi ia leli praise God hallelujah watali le fisili e se fulu lua e to se fulu lua ona pa yota ki tara atapelu o ka sole le au le lei o le vasenga sole Ngan pa me le ilo al fei fi au ele fai a ongors fulua ele ilo ai ale usau numera malo le sa ili malo le sue ia malo praise God Marita Crichton yo tato tu e tali le as fulua sa ole lei le whanau. Fesa no foai apero amoina uvala au ia ile atua. Abe lo watali ia to atasi. O lo watali o isa ako. Ma e alu ile mea ma mau abe fai mataulanga ia whaaftai niki mo le awina mai o le whanau. Ia be ta uma ia mo le babe o le fai tau o le tangata e to tele le whanau a. Ia e pifo na mai tau le e tangata to tele la tau whanau. Ia e whape na fo ma lo whaaftai. Ia le li. Ia. Praise God, praise God, praise God. Hallelujah. Hallelujah. Ua. Sfululua sa faya fo I matupunga o nu e tele. Hallelujah. Ia na tala na sfululua le to ainga ia fai fo I matupunga o nu e tele. Lucia Ameto malo le soi fua. Ia le le nei tai au. Praise God. O leisia tato ia malo solo mana ia ke le vasenga le hallelujah mana ia te le vasenga male ata mai male popoto vi ia le fea sa no foi apero amo fea le tu sa no fele no sa no foi apero amo ai bala au lo le atua tu ulo a sa no fa tu lo le atua abelo watali o lo watali e to tasima e alu ile me mamao na il mata upu e luas fuma le lua le fe aulea ona tu ngamba bai me on tof le o le atua ia apero amo fa pe mai tu ualo nu le utali mai ngalo opere sepa o le mamao na fa nga malanga le tolu aso ai loa ma le me fa el taulanga ai loa tama le maunga le fa tino fa sino mai le utali mo opere sepa ia le li. Praise God, praise God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
tasi jatu tali le wanga mai ia o peresepa ngalo lua sumalua. Haleluia tu se kenese o peresepa. Ia le li tali mai tiai. Tiai mai kipea ile ayo kipea o peresepa. Haleluia. Tu atangalo fui maono talofa malofa upa amale tali. Haleluia o peresepa. Fatalofa ton sunga le faiti au angai mai talofa ila usunga to ina ia la usunga tito goiva vi ia le li malo le soifo malo ngalue ia faftai foi o tiro fo pena foi lo luasa ia wa foi le mana yul mana bo ngaluenga ia ngale ia tu le utali mai ia le ainga le mai tutuila America Samoa. Haleluia itafuna o peresepa le foi wa tali mai le ainga tatalo le mai tonu o Hawaii ile Waikiki o peresepa le tamaitai o Marita Crichton o Anthony Taruasa male ainga itonu o tafuna America Samoa male tali o peresepa ia o lea ua tali tato silusia ameto soa talofa ile angai mai le o uli ina o toro suma fitu minuti te aile itu na ese fulu malelua fata alofa atu isio wainga ua tali le tato ofisili o peresepa sa ole le tali sol sa ole le tali sol ia leli mafo angana tolu aso o maya ese le faingo le taulanga. Haleluia ele ngata ina halu male loto atoa ole mafu anga lea na maua ile se fainga malanga fata uina male tali ile manuia aisha ole loto atoa na fai fainga malanga male osinga taulanga male tapua inga mamau tolu aso o ale fato au ile atu maunga na fasino mai ile tu ele o atu maunga uma ele o atu maunga uma ia eleisi me pole ai mataulia o le fo tangata o falatalata mai atu i fo sia so anga mai fo i tato polo kala sa mo si fo sami le tina o mai oe bi ia leli ia talofa ia fo mu atu le atua e va pe mai ngalo o le fanua le ai peresepa sa o si fenga ngai aper amo ma apimeleko ia te mitonu ana te mitonu ale no fa Abrahamo le no fa Abrahamo yoi peresepa le no fa ile la fia ngal na ia e sauma e titilo ma tauto ile atua o una fa ile vai le vai fo ilal na atu il fa na wa Abrahamo Isaac ai watanu e Filistia tele o tangata no fo matanu lo wolanga mo tato wolanga ai Elia le vai tau mo fai mai e tanu o tato o langa awana i toi ono ai runga ile ai mainu ai Elia le mai vi ia leli famunu ia le atua ile tau pe au mai o si o tato wainga ma no le tali ia ma lo foi i polo kalame umma ole nei ta ole nei au uli vi ia leli ia ai se sopo vai i Moses as fa malili le leila usupo ia fato po le ale tu inga supo na po le wonton ia po le combination ia po le fato soup ia oa ia leli ia anga le atua ia ile anga le o le atua le chao o ioi ele kopil va sengalea mamao le fai tautus pa ia va sengaso mamao le o aile nu una tupu mai ile afafine matua o lota o aile nu na maua mai le afafine matua o lota mataulia o lota wato e mao lota ina ite ineti o mele le se sa o le leia
ua toi mau ai toi ina ila na whana wa ele iero toi ina o le auta mai tai ia wala mas toi ina a ia le ali a o ai le nuu na maua o ai na whaingoa na maua mai le awhawhine matua o lota ia o na whaingoa lo le ole tawaititi lea ua tupu ai le nuu na ia manuia lautali. Ia na ia tatou maua le ono o so toma le utali mai ngalo so toma teli teoni talofa chema fili mas fili faoltane haleluya loi ia liu maletali o Moapi petu foma yama o Moapi ia le Moapi ma amoni faftai niki haleluya ia o Moapi o amoni ma Moapi Joseph had Moapi malo fopa a Moapi kene se mta po suma le baron fa po torus ful male fitu ma ya chema ia tia imeis haleluya Moapi ngalo Moapi ia ai mainu e ma le ala Anthony tanu basa o Moapi ia le tira talo haleluya Joseph Marian Moapi le matua a o amoni le laititi Marita Crichton o le Waikiki Beach maletali o Moapi faftai ua tali le tatou fisili sole he sa o ali il koi inga maiti marua le makua be bella o basengali il neita yao be folinga mai hallelujah o matua yaise mea ua praise God e fale tonu mai ali tatou wifi ali tatou internet ia ai SF tai o mo tali o le fine mua na po le fine matua e mawai Moapi o le fine lona lua e mawai amoni ia le tali mai e Joseph Moapi le matua a o amoni le la ititi amoni a ia le li praise God o ai e ona le fanua le na tanu waisi lo matua o Sarah o ai le tangata e ona le fanua le na tanu wai Sarah o le fanua le ingoa i le ana o Makapelu a o le tang mea le fia mo mia o ai e ona le fanua o ka pasia le lafo ia Moapi ma amoni whaaftai chema vi ia le li o ai e ona le fanua le na tanu ai ia na sa o le afaiatu le mea ia ai allo le mea le ifetawi ia na maulu lalo le ana alu lalo le ana ia le ise me mau le ana na le moe ia le utale mai chema e ferona le atali o soaro haleluya tale mai tene manu kaulea o e ferona le atali so tali mai fo le to ina mighty maru e ferona hallelujah ia na e tau mu mai ia tatou fatonu i tau saminga ona na supo ia tia i mei sole ainga i kipea e ferona pe tu fou mai aba hallelujah praise God tava mai taranaki e ferona le saheti ngalo e ferona le teine mai wiri ma le tali o e ferona malo fo pa le tambo le laumua ia le ua mawatu o e ferona tali mai Marita Crichton ia o le Waikiki Beach o le taitai ali i le taitai tu ua ma li e teine o le Waikiki ma lo le tali Marita o e ferona ia o e ferona lea o le atali i le o swaro ia o le utoi sau ia o ia a taul tangata ele ai u lono fanua a ka uloa mai preta o le makua ai u al fangua ele kai a ver fangua le vai per kamalo ave fu
ia le wato i te i mai le ulu le uto i te i mai le ulu le tātou polo kalame ia vi ia le li i whaatai malo le soifua malo ai la ua maua whaamanu ianga sole ole tangata tonu wale na tangata tonu oi tangata le ua maua le tali o le tātou ufisiri ia o Eferona le sale aula ma le ia ngā le Ferona mai sale aula a o hi ai ka ko ia le ai mangi fangua o ka konguanga le ai uia Anthony Tarubasa Eferona le saiti tai ia malo sa ili vi ia le li ia watali le tātou ofisiri Eferona o le li ta ua le o le nu o sa heti ia ona taimi pai mailan tali Abrahamo Moe ole ali tele le nu nei o ka le mauwhanu o le tātou nu ua mana o tangata eisi ai whai mea le lei tangata e so se mea te ia le te